مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد. هذا الدرس سيكون عبارة عن حوار، ولكن قبل أن أقدم الحوار سأقدم لكم الجمل التي سأضعها فيه. إذا سأطرح السؤال مثلا: أنت لم تجبني، أو أنتم لم تجيبوا. إذا vous n'avez pas répondu. إذا تكلمت مع شخص واحد بأسلوب الأدب سأقول أنت لم تجب. وإذا تكلمت مع مجموعة سأقول أنتم لم تجيبوا. Vous n'avez pas répondu. أنتم لم تجيبوا. إذا أردت أن تقول أجبت للتو عنه، أجبت للتو عن السؤال، ستقول Je viens de répondre. أجبت للتو عنه. إذا je viens de répondre. أجبت للتو عنه. ولكن إذا قلت أو إذا قلت je viens de répondre أي أجبت للتو، أي قبل قليل، قبل لحظات. أجبت للتو. je viens de répondre. إذا أردت أن تقول أو أردت أن تقولي أجبت للتو ستقول je viens de répondre. Je viens de répondre. أرسلته للتو مثلا. أرسلته للتو، وهذه الجمل سأستعملها في الحوار. إذا أرسلته للتو. Je viens de lui envoyer. Je viens de lui envoyer. أرسلته للتو. إذا أردت أن أقول أرسلته للتو سأقول je viens de lui envoyer. Je viens de lui envoyer. أرسلته للتو. إذا lui تعود على هو. إذا هو. إذا أردت أن أقول أرسلت للتو وليس أرسلته، أرسلت للتو سأقول je viens d'envoyer. Je viens d'envoyer. أرسلت للتو. Je viens de lui envoyer. أرسلته للتو. قلت لك نعم للتو، أو قلت لك للتو نعم. Je viens de vous dire que oui. أو je viens de vous dire oui. أو si. إذا كنت تتكلم باللغة الفرنسية وقلت je viens de vous dire que si، قلت لك للتو نعم، ويتعني قلت لكم للتو نعم. نتكلم بأسلوب الجمع، ولكن في اللغة الفرنسية يمكن أن تتكلم ب vous مع الآخرين من غير العائلة والأصدقاء. إذا je viens de vous dire que si. Je viens de vous dire que si. قلت لك للتو نعم. تلقيت للتو. Je viens de recevoir une lettre ou un message. إذا je viens de recevoir. تلقيت للتو. وأعيد وأكرر، سأستعمل هذا في حوار. شاهدوا معي الحوار ولكي تستطيعوا أن تتكلموا باللغة الفرنسية. إذا je viens de recevoir. تلقيت للتو. Je viens de recevoir. Recevoir أي تلقيت. Je viens de recevoir une lettre. تلقيت رسالة. Je viens de recevoir un message. تلقيت أيضا رسالة message. Nous venons de signer أي لقد وقعنا للتو. إذا للتو تعني قبل قليل، قبل بضع لحظات. لقد وقعنا قبل بضع لحظات، أو لقد وقعنا قبل قليل. إذا nous venons de signer. Nous venons de signer. لقد وقعنا للتو. Nous venons de signer. لقد وصلت للتو، أو لقد وصلت قبل لحظات أو قبل قليل. Je viens d'arriver. لقد وصلت للتو. Je viens d'arriver. Je viens d'arriver. لقد وصلت للتو. Je viens d'arriver. أو لقد رأيت للتو. لقد رأيت قبل قليل، أو لقد رأيت للتو. Je viens de voir. إذا سأستعمل لقد رأيت للتو. إذا سأستعمل هذه الجمل للتو. Je viens de voir. لقد رأيت للتو. إذا سأستعمل هذه الجمل في حوار لأشرح لكم
لأي زمن قمنا بتصريف الفعل voir, arriver, signer, recevoir. إذن سأحاول أن أقدم لكم بكل بساطة هذه الأفعال. إذن حوار باللغة الفرنسية مترجم للغة العربية. الدرس 55. حوار باللغة الفرنسية مترجم للغة العربية، وهذا الحوار سأضع فيه هذه الجمل. إذا قمت بتصريف أفعال إلى le passé récent، إلى الماضي القريب. إذا recevoir مثلا، و signer، والفعل arriver، وما إلى غير ذلك. إذا قمت بتصريف هذه الأفعال إلى le passé récent، وقمت بتركيب جمل باستعمال هذه الأفعال. الآن سأقوم بتركيب حوار باستعمال هذه الأفعال. ياسر، جميلة، vous n'avez pas répondu au message de Saad. Au message de Saad. Vous n'avez pas répondu au message de Saad. Jamila, vous n'avez pas répondu au message de Saad. إذن ياسر يخاطب جميلة، قال لها جميلة vous n'avez pas répondu، أنت لم تجيبي au message، على رسالة de Saad أي سعد. جميلة vous n'avez pas répondu au message de Saad. ياسر يطرح السؤال على جميلة، يقول لها جميلة vous n'avez pas répondu au message de Saad. جميلة أنت لم تجيبي على رسالة سعد. إذن كسؤال. جميلة mais si je viens de répondre، je viens de lui envoyer les chiffres que Amine vient de me les donner. إذن mais si je viens de répondre، je viens de lui envoyer les chiffres que Amine vient de me les donner. إذن جميلة تجيب mais si، ولكن نعم، أو si تعني إذا. سنقوم بالتصحيح ولكن فقط لكي تعرفوا أن الترجمة الحرفية هي في الغالب تكون خاطئة. je viens de répondre، أجبت للتو عنه، أو أجبت للتو je viens de lui envoyer، لقد أرسلت له. je viens de lui envoyer، لقد أرسلت له للتو les chiffres، الأرقام que Amine vient de me les donner، التي أعطاني إياها أمين. إذن mais si تعني إذا، ولكن عندما نتكلم باللغة الفرنسية نقول ولكن نعم، ولكن نعم mais si je viens de répondre، je viens de lui envoyer les chiffres que Amine vient de me les donner. je viens de répondre. أجبته للتو، يمكن أن نقول أجبته للتو. وأيضا je viens de lui envoyer، أي لقد أرسلت له للتو. إذا استعملنا الفعل venir للتصريف envoyer و répondre إلى le passé récent. je viens de répondre، أجبت للتو. je viens d'envoyer، أرسلت للتو. إذا لقد تكلمت في الدروس السابقة على le passé récent. من أراد مشاهدة هذه الدروس يمكنه الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق. إذا ياسر سيرد، سيقول ياسر Amine ne vous a pas appelé. Amine ne vous a pas appelé. Amine ne vous a pas appelé. إذن ياسر أمين لم يتصل بك. أمين ne vous a pas appelé. أمين لم يتصل بك. إذن أمين ne vous a pas appelé.
جميلة. ميسي. ميسي تعني لكن نعم. Je viens de vous dire que si Amine m'a donné les chiffres ce matin dès son arrivée. Mais si je viens de vous dire que si Amine m'a donné les chiffres ce matin dès son arrivée. إذن جميلة. Mais si لكن نعم. Je viens de vous dire que si قلت للتو نعم. قلت للتو نعم. Je viens de vous dire que si قلت لك للتو نعم. Je viens de dire قلت للتو que si نعم. ولكن إذا قلت je viens de vous dire vous dire قلت لك للتو. Je viens de vous dire قلت لك للتو. نعم. Amine m'a donné les chiffres. أعطاني أمين les chiffres الأرقام ce matin هذا الصباح dès son arrivée بمجرد وصوله. إذن mais si je viens de vous dire que si Amine m'a donné les chiffres ce matin dès son arrivée. Mais si je viens de vous dire que si Amine m'a donné les chiffres ce matin dès son arrivée. إذا قلنا je viens de dire أي قلت للتو. هنا نتكلم عن الفعل dire مصرف إلى الباسي ريسون إلى الماضي القريب. Je viens de dire, tu viens de dire, il vient de dire, nous venons de dire يعني قلنا للتو. Vous venez de dire قلتم للتو. Il vient de dire قالوا للتو. إذن mais si je viens de vous dire que si Amine m'a donné les chiffres ce matin dès son arrivée. لكن نعم قلت لك للتو نعم أعطاني أمين الأرقام هذا الصباح بمجرد وصوله. كمال. جميلة. Je viens de recevoir un mail de la direction nous venons de signer un gros contrat avec un client en Thaïlande. Vous avez lu le message? Jamila, je viens de recevoir un mail de la direction. Nous venons de signer un gros contrat avec un client en Thaïlande. Vous avez lu le message? إذن كمال. جميلة. كمال يتكلم مع جميلة. Je viens de recevoir un mail. تلقيت للتو رسالة de la direction. أي رسالة بريد إلكتروني. un mail de la direction من الإدارة. Nous venons de signer أي لقد وقعنا للتو. Nous venons de signer un gros contrat عقدا كبيرا avec un client مع عميل en Thaïlande في تايلاندا. Vous avez lu le message? هل قرأت الرسالة؟ إذن كمال. جميلة. Je viens de recevoir un mail de la direction. Nous venons de signer un gros contrat avec un client en Thaïlande. Vous avez lu le message? إذن ياسر وكمال وجميلة وأمين هم في مكان العمل أي مكاتبهم ويتكلمون بعضهم البعض. إذن جميلة je viens de recevoir un message. لاحظوا معي je viens de recevoir. قمنا بتصريف الفعل recevoir إلى le passé récent. تلقيت للتو je viens de recevoir. تلقيت للتو أو تلقيت قبل قليل أو تلقيت قبل لحظات. un mail de la direction. Nous venons de signer. أيضا تصريف الفعل signer
Il a le passé récent. Je viens de signer. أي وقعت للتو. Tu viens de signer. وقعت للتو. Il vient de signer. وقع للتو. Nous venons de signer. وقعنا للتو. Nous venons de signer un gros contrat avec un client en Thaïlande. Vous avez lu le message. إذن هل قرأت الرسالة؟ Jamila. Non, pas encore. Je viens d'arriver. Je n'ai pas encore eu le temps d'ouvrir mes mails. J'espère que ça marche parce que mon ordinateur vient d'être séparé et je me méfiais de ces machines. إذن Jamila. Non, là, pas encore. ليس بعد. Pas encore. ليس بعد. Je viens d'arriver. لقد وصلت للتو. Je n'ai pas encore eu le temps. لم يتح لي الوقت بعد d'ouvrir لفتح mes mails أي رسائلي أو رسائل البريد الخاصة بي. رسائلي أو رسائل البريد الخاصة بي. J'espère. آمل وآمل que ça va أن ينجح مثلا. Ça va marcher. أن ينجح ذلك. Parce que mon ordinateur لأن جهاز. Parce que mon ordinateur لأن جهاز الكمبيوتر vient d'être séparé. الخاص بي قد تم فصله للتو. Et je me méfiais de ces machines. وأنا أشك في هذه الآلات. إذن Jamila. Non, pas encore. Je viens d'arriver. عندما تجد je viens أو الفعل venir je viens tu viens il vient nous venons vous venez ils viennent فاعلم أن الفعل الذي يليه مصرف إلى le passé récent. Je viens d'arriver. Je n'ai pas encore eu le temps d'ouvrir mes mails. J'espère que ça va marcher parce que mon ordinateur vient d'être séparé et je me méfiais de ces machines. إذن أعيدوا معي. Non, pas encore. Je viens d'arriver. Je n'ai pas encore eu le temps d'ouvrir mes mails. J'espère que ça va marcher parce que mon ordinateur vient d'être séparé et je me méfiais de ces machines. Yasser. Taha n'est pas encore arrivé. Taha n'est pas encore arrivé. أي ياسر. Taha لم يعد بعد. عفوا لم يعد بعد. إذن Taha n'est pas encore arrivé. سؤال. Taha n'est pas encore arrivé. Taha لم يعد بعد. إذن ياسر يسأل جميلة هل Taha لم يعد بعد. Taha n'est pas encore arrivé. Jamila. Si il vient d'arriver, il a laissé son sac à la réception et il est parti en réunion. Si il vient d'arriver, il a laissé son sac à la réception et il est parti en réunion. إذن Jamila. نعم. Si. نعم. Il vient d'arriver. لقد وصل للتو. Il a laissé son sac وترك حقيبته à la réception في الاستقبال et il est parti en réunion وتوجه إلى اجتماع. Si il vient d'arriver, il a laissé son sac à la réception et il partit en réunion.
لاحظوا il vient d'arriver. il vient d'arriver. هنا استعملنا vient. je viens d'arriver قلنا وصلت. tu viens d'arriver وصلت. il vient d'arriver وصل. إذن مشاهدينا الكرام، إذن سأحاول أن أقرأ لكم الجمل التي قمت بتركيبها في هذا الحوار. Vous n'avez pas répondu. Je viens de répondre. Je viens de lui envoyer. Je viens de vous dire que si. Je viens de recevoir. أي تلقيت للتو. Je viens de recevoir. Nous venons de signer. أو je viens de signer. وقعت للتو. Nous venons de signer. وقعنا للتو. أو لقد وقعنا للتو. Je viens d'arriver. لقد وصلت للتو. إذن أقول لمن التحق بنا مؤخرا، أي من اشترك معنا مؤخرا: مرحبا بك في المدرسة الخاصة لتعلم اللغة الفرنسية مجانا. يمكنك الضغط على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق لتشاهد برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط والمستوى المبتدئ وأيضا للأطفال. أو يمكنك الضغط على لا لونغ فرونسيز والضغط على قوائم التشغيل أو بلاي ليست وشاهد جميع البرامج وهي مرتبة: برنامج تعلم اللغة الفرنسية للأطفال، برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين، وبرنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط. ويمكنكم أيضا مشاركة الفيديو عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر لكي تعم الفائدة. ويمكنكم الضغط على جيم والتعليق على الفيديو بما يناسب الفيديو. وحاولوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ضروري أن تشارك في القناة بالضغط على اشتراك وبالزر الأحمر، وأن تفعل زر الجرس ليصلك كل جديد.